وعليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا وشكرا لله صلاة وسلاما على رسول الله أما بعد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد أما بعد. وقال الله تعالى في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كلٌّ لا يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون صدق الله العظيم. Para pemirsa TVRI Sulawesi Tengah yang berbahagia, di Anda berada kembali. Kami menyapa Anda dalam program Mimbar Agama Islam persembahan TVRI Sulawesi Tengah yang tentunya program ini akan memberikan manfaat untuk menambah wawasan dan khazanah keislaman kita guna lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun tema kita pada malam hari ini yaitu mengelola emosi dan pikiran selama pandemi COVID-19. Hadir di tengah-tengah kita, narasumber yang siap mengupas materi kita pada malam hari ini, saya perkenalkan Alustad Haji Muhammad Munif Godal, LCMA. Saya langsung sapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Gimana kabarnya, Ustaz? Sehat, Alhamdulillah. Ya, ini gimana emosinya Ustaz, pasca pandemi COVID-19 yang belum berakhir sampai saat ini Ustaz? Ya, sejauh ini masih tetap dalam situasi kontrol yang baik ya. terus. Masya Allah, tetap Jadi, kontrol emosi Ustaz ya, dan harus berpikir positif tentunya. Insya Allah. Pak Ustaz, sebelum kita memulai, membahas materi kita malam hari ini, saya juga ingin menyapa pemirsa yang ada di rumah yang ingin ikut live interaktif bertanya kepada narasumber kita Anda bisa menghubungi kami di line telepon 0451 452 414 sekali lagi di line telepon 0451 452 414 atau yang tertera di layar kaca Anda baik kita uh, langsung bahas materi kita pada malam hari ini Ustadz Berbicara COVID-19 atau virus atau pandemi yang sepertinya belum ada kejelasan kapan berakhir ini, sehingga turut mempengaruhi emosi dan pikiran kita, Ustadz. Kadang-kadang yeah. terjadi uh, semacam uh, perkecamuk, gitu ya, apalagi beredar isu-isu baik di via medsos, broadcast, itu kadang-kadang emosi kita juga tidak terkontrol. Nah, sebenarnya dalam Islam ini, bagaimana sebenarnya kita menyikapi emosi atau menyikapi musibah itu dengan sabar, Ustadz? Tafadol. Hmm. Baik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, walhamdulillah, wa ba'ad. Pemirsa TVRI Sulawesi Tengah yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Alhamdulillah hari ini kita semua kembali diberikan kesehatan oleh Allah dan insyaAllah Allah akan senantiasa menganugerahkan kesehatan kepada kita. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan pada junjungan kita baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan seluruh pengikut-pengikutnya. Pemirsa yang dirahmati dan dimuliakan Allah berbicara tentang emosi kita terlebih dahulu menyimak satu penggalan dari firman Allah yang terdapat dalam surah Ali Imran 1 34 Allah Subhanahu wa taala berfirman Alladheena yunfiquuna fis-sarai wal-daraai wal-kaazimina al-ghayza wal-'aafina anil Nas. wallahu yuhibbul muhsinin Allah berfirman dan adapun orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah di saat lapang ataupun sempit kemudian mereka mampu menahan amarahnya lalu kemudian menjadi orang yang memaafkan kesalahan saudaranya ketahuilah bahwasanya orang-orang yang demikian adalah orang-orang yang amat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala karena mereka telah melakukan satu kebajikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la taghdab walakal jannah jangan kau marah maka Allah akan menganugerahkan kepadamu surga Hadirin pemirsa TVRI yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dari kedua nasihat yang disampaikan oleh Allah dan Rasulnya kita dapat menarik satu kesimpulan bahwasanya menahan amarah adalah bagian hal yang dianjurkan oleh Allah. Dan ganjaran yang akan Allah berikan kepada orang yang mampu menahan amarahnya, maka tidak ada yang pantas untuk mereka kecuali surganya Allah. <tuh> Kenapa sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Allah Subhanahu wa taala menganjurkan kita untuk menjaga agar tidak mudah terpancing oleh amarah. Karena banyak ungkapan-ungkapan yang disampaikan oleh para ulama kita maupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sesungguhnya emosi itu tidak akan menjadikan satu solusi bagi orang-orang yang uh, tengah dilanda oleh emosi tersebut yang ada justru kata para ulama emosi atau amarah itu justru akan menghantarkan manusia pada kehancuran akan menjadikan manusia itu menjadi orang yang menyesal mari kita lihat bagaimana kisah yang disampaikan oleh beberapa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi merindukan Abu Bakar, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun datang menghampiri beliau dan menjadi tamu dari Sayyidina Abu Bakar. Di saat itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian tengah berbincang-bincang dengan hangat. Lalu kemudian ada seorang Arab Badawi datang menghampiri mereka berdua lalu mengarahkan pembicaraannya kepada Sayyidina Abu Bakar dengan lantang dia menyuarakan kata-kata yang amat menyakitkan hati dari Sayyidina Abu Bakar Apa yang disikapi oleh Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar kemudian dengan tenang dan tidak menghiraukan cacian makian dari seorang Arab Badawi tadi Lalu Rasulullah memberikan isyarat dengan senyuman Rasulullah senyum kepada Abu Bakar dengan apa yang dilakukan olehnya Kali yang kedua Arab Badawi ini kemudian kembali mengutarakan kata-kata yang lebih dahsyat dan pedas dari yang pertama. Lalu kemudian disikapi oleh Sayyidina Abu Bakar dengan sikap yang sama. Rasulullah pun kembali tersenyum kepada Sayyidina Abu Bakar. Dan kali yang ketiga seorang Arab Badawi ini kembali datang lalu kemudian dia mencurahkan kata-kata yang justru amat tidak dapat diterima oleh Sayyidina Abu Bakar. Dan saat itu Sayyidina Abu Bakar kemudian mencoba untuk menyanggah. Tetapi karena sanggahan tersebut dibarangi dengan emosi dari Sayyidina Abu Bakar. Lalu Rasulullah SAW pun berpaling darinya tanpa mengucapkan salam kepadanya. Dan saat itu Sayyidina Abu Bakar agak terperanjak heran kenapa sampai Rasulullah kemudian tiba-tiba meninggalkan Sayyidina Abu Bakar tanpa mengucapkan salam kepadanya. Dan saat itu Sayyidina Abu Bakar kemudian datang kepada Rasulullah dan mengatakan ya Rasulullah, jangan kau buat aku menjadi seorang yang bingung. Kenapa tiba-tiba engkau berpaling dari saya meninggalkan saya lalu kemudian keluar dari rumah saya tanpa mengucapkan salam. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, "Taukah engkau wahai Abu Bakar? Pada saat di mana engkau mampu menahan emosimu, saat itu aku melihat begitu banyak malaikat yang datang menghampiri dirimu. Masyaallah. Itulah menyebabkan aku tersenyum kepadamu. Kali yang kedua, saat engkau mampu menahan amarahmu, aku melihat semakin banyak malaikat itu datang kepadamu. Dan ketika kali yang ketiga, engkau membalas amarah yang disampaikan oleh seorang Arab Badawi tadi. Aku melihat malaikat-malaikat yang tadinya datang menghampiri dirimu semua meninggalkan engkau. Dan aku tidak akan mengucapkan salam di mana saat itu engkau tengah berada dalam dekapan dari iblis ataupun syaitan laknatullah alaihi. Lalu saat itu Sayyidina Abu Bakar kemudian meratapi penyesalannya dan menyampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, doakan saya menjadi orang yang istigamah dalam menahan emosi dan menjadi orang yang bersabar dalam menyikapi emosi itu."